Singx Nzung hietc baeqv aengx hietc hietc wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv. Ninh nyei zaang naaiv 19 zaang oc, yiem naaiv oc naaiv, 19 zaang. Ih zanc ninh mingh taux nor hoc dauh Ziouv nyei leiz-latc maaih jaax-zinh. Tin-Hungh nyei leiz-latc gengh maaih jaax-zinh njaaux mbuo oc. Gorngv 65 yiemc. O Ziouv aac, meih ziux meih nyei waac zoux longx bun meih nyei bou. 66. Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. Mbuo haaix dauh mv maaih cong-mengh mv gaux, gunv tov oc. Tin-Hungh naaiv maaih wuonh zaang camv ga'naaiv. Ninh maaih wuonh zaang, ninh maaih cong-mengh oix bun mbuo oc. Se gorngv haaix dauh haiz cong-mengh mv gaux, gunv tov oc. Tov Tin-Hungh bun nyei oc. Da'luoqc yiemc. Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc yie baamz zuiz zoux dorngc, mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. 68. Meih se longx, meih zoux yie zoux nyei yaac zoux longx. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. 69. Zoux maux nyei mienh gorngv baeqc hoic yie, mv baac yie longc nzengc hnyouv gan meih hatc nyei waac. 70. Ninh mbuo nyei hnyouv hngongx, mv baac yie a'hneiv meih nyei leiz-latc. 71. Yie zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. 72. Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic bun yie gauh maaih lamh hnamv, maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Nor hoc dauh ninh gorngv, Ziouv nyei leiz-latc se baengh fim nyei, se nyei oc. Baengh fim nyei naaiv yokv oc. Tin-Hungh nyei leiz-latc baengh fim nyei bun mbuo oc. Baamh mienh nyei leiz-latc bun mbuo mv baengh fim, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih baengh fim. 73. Meih nyei buoz zeix yie daaih aengx liepc yie. Tov bun yie bieqc hnyouv weic bun yie duqv hoqc linc meih nyei lingc. 74. Taaih meih wuov deix mienh buatc yie ziouc a'hneiv haic. Weic zuqc yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. 75. O Ziouv aac, yie hiuv duqv meih siemv nyei waac se baengh fim nyei, yaac hiuv duqv yie zuqc siouc kouv se meih ziepc zuoqv nyei zoux. 76. Tov ziux meih laengz bun meih nyei bou nyei waac longc meih ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv orn yie nyei hnyouv. 77. Tov meih korv-lienh yie bun yie duqv ziangh jienv, weic zuqc meih nyei leiz-latc bun yie a'hneiv. 78. Tov bun ceng-hlo nyei mienh zuqc nyaiv, weic zuqc ninh mbuo maiv longc leiz nyei hoic yie. Mv baac yie gan aeqv, yie fei fangv meih hatc nyei waac. 79. Tov bun taaih meih wuov deix huin nzuonx daaih lorz yie, bun ninh mbuo hiuv duqv meih nyei waac. 80. Tov bun yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei leiz-nyeic yaac maiv maaih dorngx nqemh, weic bun yie maiv zuqc nyaiv. Gorngv daux gaux tov Ziouv njoux oc. 81 yiemc. Yie nyei hnyouv za'gengh zuov jienv oix duqv meih nyei njoux en. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. 82. Yie zuov gau meih ei meih laengz nyei waac zoux, m'zing zungv buov mi'aqv. Yie naaic gaax meih, haaix zanc cingx orn yie nyei hnyouv? 83. Yie se hnangv norm dapv a'ngunc diuv nyei ndopv-mbuoqc, kuangx jienv douh-sioux, kangx jienv douh-sioux gu'nguaaic. Mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-nyeic. 84. Meih nyei bou oix zuqc diev ndongc haaix lauh? Meih taux haaix zanc cingx siemv hoic yie wuov deix mienh nyei zuiz? 85. Zoux maux maiv ei ninh nyei leiz-latc nyei mienh, wetv kuotv oix hoic yie ndortv. 86. Meih nyei yietc zungv lingc kaux duqv wuonv nyei. Ninh mbuo gorngv-baeqc hoic yie, tov tengx yie. 87. Ninh mbuo kaav deix mietc yie, bun yie maiv maaih maengc yiem lungh ndiev. Mv baac yie maiv guangc meih hatc nyei waac. 88. Meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh ziouc tov siex cuotv yie nyei maengc weic bun yie haih ei jienv meih nyei nzuih gorngv nyei waac. Norm hoc dauh gorngv sienx Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo sienx Ziouv leiz-latc, mv dauh janx ninh yaac sienx, Laametv. 89. O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. 90. Hoic doic jiex doic meih se ziepc zuoqv nyei. Meih liepc baamh gen daaih, baamh gen ziouc yiem jienv taux ih zanc. 91. Ziux meih hatc nyei waac jiex yietc zungv yiem jienv taux ih hnoi, weic zuqc maanc muotc se benx meih nyei bou. 92, Se gorngv meih nyei leiz-latc maiv zeiz bun yie a'hneiv, yie yiem kouv naanc gu'nyuoz zungv zuqc mietc mi'aqv. 93, Yie yietc liuz maiv la'kuqv meih hatc nyei waac, weic zuqc meih longc meih hatc nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. 94, Yie benx meih nyei mienh, tov njoux yie, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. 95, Orqv mienh zuov jienv oix daix yie, mv baac yie oix samx mangc meih nyei leiz-latc. 96, Yie buatc maanc sic maaih ninh nyei sou mouc, mv baac meih nyei lingc za'gengh jangv haic. 97, O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv. 98, Meih nyei lingc zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv, ziouc bun yie maaih cong-mengh gauh camv yie nyei win-wangv. 99, Yie gauh hnamv duqv tong yie nyei yietc zungv fin-saeng, weic zuqc yie fei fangv meih njaaux nyei waac. 100, Beiv mienh gox mienh yie gauh mengh baeqc, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. 101, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc liuz orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac zoux. 102, Yie maiv leih nqoi meih nyei leiz, weic zuqc meih ganh njaaux jiex yie. 103, Yie yietc liuz, yie seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam haic, yiem yie nyei nzuih zungv gauh gaam mueiz-dorngh. 104, Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv. Weic naaiv yie nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv. Yie zoux i douc doqc oc, 100 naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.